Okay, me a da kmal ungil tutau e Ngeuakl, mesaul e Ngeuakl kau me a TMC, mla sebechem el ngoi kemam er chelecha el sils. Kede medengei el uase chelecha el sils e ng Family Day. Kede ul Thanksgiving er a der elii, e chelecha kede ngar er a chelsel a Family Day me a medengei el uase ng kmal, kom kmal mechesang a station, ng di mo sebechir el ngoi kemam er chelecha el tutau. Kemam a ngar tiang el ngar er ngii a ikel teblo el uldasu er a omelodech el ngar er a uchetemel a llach er a kabelment er kemam. E ng di uchei er a debo er a komakai el omesodel me a uchei er a bo debo er a ikei, e ke di kungtir a legislator Okada me bo loluluuch el open er a simel a tia el talk show, e kluut el mo ngak el ke introduce er a kemam el rokui el ngar tiang, e bo dolemolem er a tia el talk show er kid. El mesaul e Mister Speaker, ungil tutau e Governor, kau me a Delkoloi me a Idesiar, tirka el Vice Speaker, tirka el mechas, kmal mesaul el mei me kede dmak e me kungtir tia el taem e debo er a nglunguuch. Chedam el Dios, aki omekedong el ngklem e kmal mereng a sulem el cheldang er kau. Mesaul e Chedam el Dios, er aika el mla merek el klebesei, me lmuut er tia el beches el sils el kongei me aki mo soiseb er a chelsel el obengkem. Aki mereng a sulem e Chedam el Dios er a mle budech el Thanksgiving er a elii, e chelecha el taem e Chedam el Dios e aki kuk ngar er a chelsel a Family Day. Ng di lmuut tia el techall e Chedam el Dios e ki mo olterekokl a bek el telungalek er a diak di el belumam er a Beliliou, a beluu er a Belau el rokir, me a rechedemam el chad er a Belau el ngar er a ikrel Belau. E ki mo oureng er a kmal tokubets el Family Day. Aki mereng a sulem e Chedam el Dios el kirel a teblo el mekreos el sils el kau a di ngilai el mo dak. Aki mereng a sulem. Chedam el Dios, aki omekedong el ngklem el dirrek el olterekokl er a holiday seasons el kuk melemang e Chedam el Dios, me aki dirrek el kmal mo olengit er a budech me a bekerredechel el Christmas me a beches el rak el mo er a diak di el kemam a rechad er a Beliliou me a beluu er a Belau el rokir me a rechedemam el ngar er a ikrel Belau. Aki kmal mereng a sulem e Chedam el Dios. Ki mo omekedong er a ngklem e Chedam el Dios, e ki bo molterekokl er tia el talk show. Ki bo molengit er a llemesem, me a duch er kau, me a klloreng er kau, bo lobengkemam e Chedam el Dios, e ki mle oureor er kemam a chelebangel er ngii. Aki kmal mereng a sulem, e ki bo molterekokl a rokui, e ki molengit el ngar er a ngklengelkem el Jesus, el ngii a di ngar er a osebelam. Amen. Me kede melemolem er a tia el talk show er kid e Ngeuakl, kid a ngar er a Oreor me a di bo ktusus el mo er a Ibedul me a rubekul Oreor, a Bilung me a rebek el mechesil Oreor me a rengelel a kabelment er a beluu er a Oreor. E di ke bo kuchais el uase te ngerang a, te ngera el chad a ki mle mechelim el mei er chelecha el sils el me mengedmokl er tia el kekedeb el talk show er kid. Me ng ngar er ngii a Kuol el Idesiar, ngkang a tia el Idesiar a ta er a ikel eua el saus el dui er a Ngerdelolk, mo sebechel el obengkemam el mei. Dirrek el a Kuol el Adelkeroi a Pastor Meliik, dirrek el mlo sebechel el me dum el obengkemam er tia el talk show. Ke dirrek el kmal ngeltengat el a ta er a framer er a uchetemel a llach er a belumam er a Beliliou a Dirratmetbab a Fritz, a dirrek el mo sebechel el join er a tia el talk show el obengkemam er chelecha el tutau. A rekaliks er ngak me ak mla obes er a ngka el ta er a ngka el cheldebechel er a beluu, a ta er a ngar er a beluu a Bingkelang Ridebel, dirrek el obengkemam ngar tiang. A kaliks er ngak er a Olbiil a Vice Speaker a Ngiraingas me a Legislator a Willard Smau me a Legislator Okada, el dirrek el ngar tia el dmak. E kmal tokubets a kuk tia el taem e kmal mo recognize er a presence er a chetengakl el governor er kemam, a Emais Robert. Dirrek el telor kemam el ngar tia el talk show el mo olengeseu er kemam er a osisecheklel me a omesodel aika el tekoi er a omelodech el kemam a chelebangel el mo ki bo msengkio er chelecha el merael mei el December 3rd, er chelecha el 2024. Me ak di nguu el mo er tia kid e merekong e oidii a maik el mo er a chetengakl el governor, me ng mo omuchel el kmu ikel kuk tekingel el mer tia el talk show er chelecha el tutau. Mister Governor. Mesaul e Speaker, e kmal ungil tutau el mo er a rechad er a Belau el rokui. A kot e kid el mla medung me a nglunguuch, Happy Thanksgiving, Happy Family Day, me mereng a sulel a Rubak el Dios, kuk ulebekid el mei el merek a ta er a rak. E kede ngeltengat, ngeltengat el beluu, me ng ngar er ngii a beluu, tirke el mlo merek a klou el sengkio. E kmal chelellakl a beluu, me kede mereng a sulel a Rubak er a ukeruul el kirel. E tia kid, mesaul a Speaker el dulii a ngklel a Bilung me a Ibedul, kede di olturk, me a kabelment er Oreor, me a rubekul, me a remechesil Oreor. Kemam el chad er a Beliliou a ngar tiang e mesaod a tekingel a ngar er Oreor e mesaod a tekingel a beluu er a Beliliou, me aki di nguu a tour er a tutau, e mo sebecham el kuk smaod a ikel kiram mesaod el mo er a rechad er a sengkio er a beluu er a Beliliou. Tirke el tokuni me mereng a sulir tirke el chad er a Beliliou, kiei er Oreor, me a kirel a Belau el sebechir el orrenges er tia el program er chelechang, klou a ultutelel, a mera el sengkio, a sengkio el mera el mei a chelecha el mei el ongeru el ureor. Ngak a kmal di me dum el obengterir a tirka el kbo el rubak er a beluu, me a rechad er a Olbiil er a beluu, el mei te mengelim er tir e te mesaod a ikel two amendments er a tia kid el constitution el mo er a sengkio. E a kmal klou a ultutelel a kirir a rechad er a beluu el mo medengei e kmal moktek. Le ng ngar er ngii a techellir a temel a sengkio el tir a mo decide. Sei kid a kot el klou a ultutelel. Aika el llach, a dekroi a kede meruul a llach me a ikel regulations me a tekingel a beluu, constitution a ua el kot el klou el ngar er a bab el llach er a beluu. Ng di kede meruul a ta er a taem, e dirrek el omes el uasei ng ua ngera a teletelel. Me kede mereng a sulir tirka el framers, ngak a dirrek el kmo ngar tiang tirke el mirruul er tia el constitution er a Beliliou, mle ua mang te osengir. E mle ungil a uldesuir, e mle mellomes a rengrir me te rirellii a uchetemel a llach el dultirakl er ngii el mei er chelechang el kmal kede omes er ngii el ungil. Ng dirrek el ngar er ngii a osengir el uasei ng ngar er ngii a taem e a kuk mo ngodech a teletael. Me ng ngar er ngii a provisions er a constitution el doiak ngii e ng sebeched el kuk change a bebil er tia el uchetemel a llach. Ng di sel kot el klou a ultutelel a se kede change, osisechakl er tir a rechad er a beluu, e merekong e nguu el mesterir a rechad er a beluu me te decide. Me a tia kid el talk show el ngar tia er chelechang a mo mengetakl a ikel teblo el amendments el ngii a mo er a ballot er a next week. E merekong e smaod, me mo bleketakl er a rechad el mo ngar er a uchul me kede omes el uaisei. Le ng klou a ultutelel. Kid a meruul a llach, ng diak dosibil a llach, kede meruul a llach el olengeseu er kid. Me sel lsekum kede omes el kuk mla mo diak el ater, ng diak el ungil a di dolemolem me kuk bla bo dechebuul e di dolemolem. Me ng sei kid er chelechang a kuk uldasu er chelecha el sils, uasei dosisechakl er aikang, e merekong e mesterir a techellir a rechad er a beluu, me a sel sils er a sengkio December 3, e ng ungil a klaodengei er tir e merekong e mo sengkio. Me ng a di ongtik er chelechang a uasei ng kede smaod aikang, e sisechakl a rechad er a beluu, e mesterir a techellir me te sengkio, e sel ngii a mo decision er a uriul er a sengkio el uasei ng yes or no, sei kid a bo dobang el oltirakl er ngii er a beluu, le ng beluu a mla melekoi. Me ng ak di nguu el mer sei kid, e kmal mereng a suliu a Speaker, kemiu me a rechad er a Olbiil me tirka el rubak me a dirrek el bab el mechelicha me a kuk mo kemiu el mei, e kuk mo sesei el omtechei er a tirke el chad er a beluu el kiei er a beluu. A nang e, me ng ak nguu el mer sei kid, e mesterir a techellir a rechad er a Olbiil me te bo smaod a ikel two el amendment. Kmal mesaul. Sulang a Governor, e bai uchei er a de continue e kbo ask er a Legislator Okada, me le bo lechuib a ikel teblo el chelecha el tia el nguu a chetemel a llach er chelechang, me a ikel uldasu el mo er a omelodech, bo lechuib el mo bleketakl er a uchei er a open er a ulaol for discussion. Sulang, Mister Speaker. Bo kuk tia el techall e bo kuchuib a ikel ngii a mo teletelel a omelodech el mo er a ballot. Sel me a kot el oeak uchei el omelodech a sel ngar er a Article 8 er a Section 1. Ak mo chuiuii sel ngar er a chetemel a llach el mo merek, e mo chuiuii sel ngar er a uldasu el mo melodech er a chetemel a llach. Sel Article 8, Section 1, e ng kmo uasei: The legislative power of Peleliu shall be vested in the Peleliu State Legislature, consisting of one house composed of 15 members. Five members shall be the hamlet chiefs, five shall be popularly elected at large, and five elected, one by each hamlet, to represent each of the five hamlets for a term of 3 years. Sel uldasu el mo melodech er tia kid el chetemel a llach el ngii a Peleliu State Legislative Resolution number 14-39-24, draft 1, el proposing an amendment to the Constitution. Uldasu er a omelodech er a uchetemel a llach. Bo lemoterekokl el kmo tia el beldukl bo lemengai a kengei er ngii el mo soiseb er a uchetemel a llach er a beluu er a Beliliou. Eai el bleongel er a kot el kekerei el bades. Ng uaisei a klisichel a omelib el llach er a beluu er a Beliliou a lobang a olbiil er a llach er a beluu er a Beliliou. El uldimukl er ngii a di chimo el blai el 11 a rechedal, 11. A retelolem, six, a bo lolilt er tir a rechad er a beluu el rokir, me a reteim a bo lolilt er tir a ikel renged el mo omteched er ta er a eim el renged. E a klisichir a rechad er a olbiil er a llach er a kingellir a edei el rak. Sel tekoi er a Miguel, ng uaisei Article 8, Section 1, ng uaisei Section 1. The legislative power of Peleliu State shall be vested in the Peleliu State Legislature, consisting of one house composed of 11 members. Six shall be popularly elected at large, and five elected by each hamlet to represent each of the five hamlets for a term of 3 years. A ongingil a ngar er a Article 10, 11, er a Section 6. Sel ngar er a uchetemel a llach er kid a kmo uaisei. Sel Article 11 er a Section 6 a kmo uaisei. No permanent military bases or facilities shall be installed or erected, nor shall military training be allowed within the territorial jurisdiction of the state without the express approval of not less than three-fourths of the votes cast in the referendum submitted on this specific question. Sel ngar er a uldasu el mo melodech er ngii, el ngii a Peleliu State Legislative Resolution number 14-40-24, draft 1, proposing an amendment to the Constitution. Bo lemoterekokl el kmo tia el beldukl bo lemengai a kengei er ngii el mo siseb er a uchetemel a llach er a beluu er a Beliliou. Sel 11 el klou el bleongel er sel kekerei el bades e ng kmo uaisei. A cheldecheduch el kirel a telbiil, a cheldecheduch el kirel a telbiil. A klou el amt er a Belau me a beluu er a Beliliou a sebechel el mo kongei er a usbechellel a beluu me a kerensel el kirel omekadecheraol, olsechelir me a teketekel a klalo el kirel a urerir a resoldau me ng mo kldmokl. A governor a mo ngerechelel el mengedecheduch el obengterir a remengeteklel a klsoldau el kirel a rokui el telengtengil a urerir er a beluu me a kuk di bebil er a tekoi el mo klungiolel a beluu me a rechad er a Beliliou. A ngii di el moktek me a lechub e ng kengei el kirel a telbiil el kirel modars el mo er a Olbiil er a Llach er a Beliliou el ngii a ngar er ngii a klisichel kongei me a lechub e ng diak lekengei el okiu a sengkio er a robtois el chedal Olbiil. Sel English e kmo se Article 11, Section 6. Section 6, negotiation. To the extent any military installation or training is permitted within the state of Peleliu by the Republic of Palau, the governor shall negotiate with the authorized representatives of the military on such conditions, restrictions, and other terms as are in the best interest of the people of Peleliu. The governor shall submit any agreement formed to the legislature, which shall have the authority to approve or disapprove of it by majority vote. Sulang, aika kid a kora Emmanuel. Ungil, me a kot e Speaker, e bo er sel tekingir a rubak. E de mesterir a techall a tirka el kuk rubak el betik el mei el uldesuir. Me a merekong e kuk sodir el mo merek, e de bo er sel okeru. A dang e. Ia, ak di mo okiu a ikel sus me a mereng el saul el mei er a TMC me a. Di mo okiu a ikel sus me a saul el mei er a TMC me kede ngar er a Oreor me kede nguu er a beluu er a Oreor. E ngak a ulebengkel tia el omerael el mei el ta er a chief er a beluu er a Beliliou, a Adelkeroi. Sola e ulemes aika el ua lomelodech el tirka el chad er a Olbiil er chelecha el taem a mla kudmokl e sorir el kuk bo dolodech el uai a ikel bla ledu governor el uasei a taem a mera el mei, ng kuk change a rokui el tekoi. Me a kot e governor e soak el ouchais el uasei a ngak a mle chad er a council er se er a 1989, 1982, 1981. Ak mle chad er a council e sola e sei kid er a tirke el mlo meluches er a uchetemel a llach, ngka kid a Kalmas ngar tiang. E ng ngar er ngii a ikel bebil er a tekoi, kemam a mle chad er a council e sola e mle somam a bo lolemolem el tirke el meluches er a uchetemel a llach, bo loltirakl el locha er sel uchetemel a llach. Me a chimo er a ikel tekoi a mle uasei a rubekul a Beliliou, tirke el teim el chief, a mo chedal a Olbiil. Ua chelecha el taem. A chimo er a tekoi el mlo tebechel me te di mlo oltirakl er ngii tirke el mlo meluches a uchetemel a llach er a Beliliou. Sel olior a Beliliou me a Oreor, el oltirakl er a olior er a Beliliou er a irechar el mei. A chimo er a tekoi el mle somam a tirka el meluches a uchetemel a llach bo loterekeklii el uaisei. A mo diak a chief el mo nguu a ngii di el elected el kingall. Belkul a mlo sei ng diak a sebechel a chief el mo governor er a beluu. Aike kid a mle bebil er a tekoi el mle somam, kemam a mle chad er a council sel taem a ulengit e ng mlo uaisei el mlo soiseb er a uchetemel a llach, me ng mlo rubak a mlo chedal a Olbiil er a Beliliou. El a se er a lomuchel tia el uchetemel a llach er a Beliliou er a 1982, e ngak a mle ta er a mle kot el mo chedal a Olbiil er a beluu er a Beliliou. El mo er a 1982, e mle 3 years el chad er a Olbiil. Sel aikakid el taem el chad er a Olbiil, e ak kmal mle ungil a renguk el chad er a Olbiil el obengterir tirka el rubekul a beluu, le ng mle ta er kemam, e sola e ta el mo rullii a llach el ngii a mo klungiolel a beluu er a Beliliou, e kmal dimlak a kora mondai er a tirka el rubak me tirke el elected el chad er a Olbiil, el kora ua el ulekekerous a uldasu, le ng tirke el rubak el mlo chedal a Olbiil sel taem a kmal tuobed er a blirir, e dimlak a kora mondai er tir a basis er a chelsel Olbiil, me ng kede kmal milengull er tir, tir a kmal mera el rubak el teloi er tia el cherengelel Olbiil er a Beliliou, e aki dmak el oureor. Tiang a mle uaisei el kmal mle ta er kemam, e omes aike el rokui el mo klungiolel a beluu, me aike el kuk kora mekngit el ngar er ngii a beluu, a kuk kora mesemechokl el mo ungil el mo lmuut er a se er a 2006, 2005, e a remle chad er a Olbiil sel taem, a governor sel taem, a milsa a lomes er ngii e ng mla mo kired el change er tia el uchetemel a llach, el rullii tia kid el tekoi er a klobak el kuk mo ngodech. Le ng mle start el mo er ngii a klaiuribech er a tirka el rubak el ulemuchel el uasei tirka el rubak el mle chedal a kot er a Olbiil, tirkang a mle meklou el chad, ngar er ngii a ta el mle mekekerei el chad, ng di tirkang a mle meklou el chad me a lorael a taem el mei e ng kuk mad a ta er a chief. Sel mad a ta er a chief, e ng ngike el kuk next el chief er sel hamlet a kuk mo nguu a sel deruchall. E merael el mo, kmal mo kora klou a klaiuribech er tia el klobak. Me ng mlo mo er ngii a klaututakl er a reteru el rubak el me soiseb e Olbiil a diak el kengei er tir, le ng diak el sebechir el teru el rubak el dengchokl er a chimo el kingall. Me ng mlo, ng dilubech el mlo er ngii a ongeru el rubak el mo nguu sel kingall, e a tirke el rubak el kaiuribech er tia el kot el kingall a mo smecheklii a mondai er tir, e aikang a mlo er a kort. Sel mo smecheklii a mondai er tir, e te, ngike kid el rubak a kuk me nguu a kingellel, e melemolem el uaisei. E tiang a mlo mo diak el sebechir tirka el elected el chad er a Olbiil el mesaod er ngii, le ng tirka el elected el chad er a Olbiil a diak el losaod er a klobak. A klobak a di tir el me tmuu er a chelsel Olbiil. Me sei kid el mondai el mla er ngii, e ikel mondai el mla er ngii, e ng mlo uchul e se er a 2005, e mle Olbiil sel taem a governor a milsa el uasei ng mla mo kired el ngodechii tia el uchetemel a llach er tia kid el membership er a rubak el mla mo kaiuribech aika el dui, me te ngar er ngii a rubak el mla mo diak el chad er a Olbiil el melemolem a kerrekeriil er tir el mo lmuut er sel kuk el mo smechokl a mondai er tir. Se er a 2005 e ng mlo er ngii a omelodech er a uchetemel a llach er a Beliliou el tia kid er ngii el bla lokisii tirka el chedal Olbiil er a Beliliou. Ng mlo er a ballot se er a 2006, er a general election er a Beliliou, el meleakl er a rubak me bo lak el ngar er a sel Olbiil, e tir bo di tir el okiu a klisichir me a omerrederir er a irechar er a Beliliou el me lmuut er a sils el loruul a ngerechelir, e a Olbiil kuk loruul a ngerechelel tirka el elected, bo lsebechel aika el teblo el chad el oureor el mengedmokl er tia el beluu er a Beliliou. E ng sei kid el mle urungulel a beluu er a Beliliou el uase te mo chedal Olbiil er a kot el uchul, e tirkang a merreder er a beluu er a Beliliou er a irechar el mei, me ng diak el sebechir el diak el ngar er a Olbiil. Sei kid el chelechang a ua bla el kora A mo domes er ngii ng mo diak el sel dulemes er ngii er a sel mla er ngii er a irechar er a Beliliou el mei lmuut er se kid el taem er a basis er a Olbiil, e melemolem a rechad er a Olbiil el mei lmuut er tia kid el 2006. Ng mlo er ngii a sengkio er se kid el 2006 er a general election el meleakl er a rubak el kuk mo di tir el meruul a urerir e klobak el oba a keklisiich er a irechar. Tia sel sengkio ng mlo mechitechut a tirke el uldubech er a omeleakl el rubak er a kmal di mle one. Ng mlo mechitechut me ng sei kid e te millemolem a rubak el chedal Olbiil el me lmuut er a chelecha el taem. Chelechang e domes er tirka el chad er a Olbiil er a chelecha el taem, e ng domes er a osisiu el teletael el dilubech er a uchei er a 2006, el mla lmuut er tia el klobak el kmal mo kora cheliseksikt, el te mla mo testeru el rubak a mla ngar er a chimo el dui, me a merael a kerrekeriil er chelecha el taem, me te mla mo er ngii a klobak el kuk di ngar er a Oreor e mesaod a tekingel a Beliliou. E ngar er ngii a klobak el kuk ngar er a Oreor, a ngar er a Beliliou el obengterir a rechad er a Olbiil, e mesaod a tekingel a Beliliou. Kid a rechad er a Beliliou a diak el soad el omes a ikel teletael. Kid a soad a rubekul a beluu me a Olbiil er a Beliliou el dmak el oureor el osiik a klungiaol el mei er a beluu. E a kede omes er tirka el rubak me a Olbiil er a Beliliou el mla mo aoan. Kede melemolem el ngar tia kid el teletael. Mla mo kired el ngar er ngii a beluu er chelecha el taem, beluu er a Belau, el mla meakl a rubekul a beluu, me te kuk kmal di mesaod a tekoi er a siukang, a ikel ngerechelir a irechar el mei. Me a Olbiil er sel beluu a kuk kmal di mesaod a tekoi er a llach er chelecha el taem. E domes e ng budech a beluu. Me a lebudech a beluu. Me ng kede omes er a example a kmal kulengit e knguu a beluu er a Oreor el mo kora keteklii a tekoi el kulekoi er ngii. A beluu er a Oreor a ileakl a klobak er ngii er chelecha el taem. E a national government me a rebulis me a dikea sebechir el mtebechelii tia el beluu er a Oreor er a tekoi er a delengerenger. Me a rubekul a Oreor a mla rullii a llach el bul el olengeseu er a national government er tia el tir a uchul e te mocha meruul a bul. Kede mekedang a rechad er a Beliliou a sekum tirka el rubak er kid a mla metiud. Me ng tia el Olbiil er a Beliliou a ngar er ngii a majority, e ngar er ngii a minority. E ngar er ngii a rubak el obengkel a majority, e ngar er ngii a rubak el obengkel a minority. Kede mekerang e ultuil er tirka kid el rubak. E ng mesisiich e ungil a beluad. Momdasu a rechad er a Beliliou. Ng mo kired el mo oltirakl a bebil er a beluu el kakerous a omerreder, me a kuk meruul a ngerechelir el meruul a llach er a beluu er chelecha el taem, me a melisiich a siukang. Le sekum kede melemolem el ngar tia kid el teletael el bla mo kakerous a rubak me a rechad er a Olbiil, e kede melemolem el beluad a ngar er a ng ua el stop, diak el dokerang, e di kausitekangel. E ng soak el mo ouchais er a teletelel a klobak er tia el beluu er a Beliliou er chelecha el sils. Kemiu a denguu el mo er a Chief Obak er a Beliliou. A Chief Obak a mla mo 2 years el diak el bo lenguu a kingellel a Olbiil. Tirka el kekerei er ngii a rechad er a Olbiil el mo dengchokl er sel kingellel. E se kuk mondai er a blirir me ng di diak a obak el dengchokl el sib er a beluu er a Beliliou. E le ng ngar er ngii a uchei sias. A uchei sias a diak a mondai er ngii. Kmal metedaes el nguu a kingellel e uchei sias. Ng di ngka el uchei sias a dirkak a ta el ngar er a session er a Beliliou, tia el Olbiil er a Beliliou, er a edei el rak er a mla me mong el menguut er chelecha el sils. E te nguu el mo er a Obak el Chol. Ng ngar er ngii a pending el case er tir me te ngar er a kerrekeriil. Ng diak dodengei se mla mo ngerang a case er tir. E kede mo er a rechad el keroi, me kemam tia el diak el ua ildisel a rechad el keroi. Ng diak el kirir el teblong me a tedei a rechad el keroi, ng kirir el di chimong. Chelechang e te terung a rechad el keroi. Mekerang e mo milisiich a tekingel a klobak er a Ngerkiukl el chad el keroi a merreder er ngii. E kede mo er a Renguul. Me ng dirrek el ngar er a case. Te kaumondai. Ng diak dodengei se ng mo ua ngera mondai er tir. Me kede ultuil tirka el rubak el teloi er a tirka el elected el chad er a Olbiil, el ungil tia el beluu, el ungil merael. El ngar er ngii a, ngak tia el omes aika el babier el ak mla teloi er a rubak er a Beliliou, el chad el keroi, e aki mesaod a tekingel a beluu, el blechob el rubak. El ng kuk mla mo er ngii a ta er a chad el keroi el kuk ngar er a Oreor. Te kaukedong el mo oumeeting el kuk tedobech er a rubak er tia el beluu er a Beliliou el ngar er a Oreor e oumeeting el mesaod a tekingel a beluu. E kuk ngar er ngii a rubak el ngar er a Beliliou, obengkel a Olbiil er a Beliliou, el oumeeting el obengterir a rechad er a Olbiil, el kuk mesaod a tekingel a Beliliou. Tiang ngera el beluu el uaisei? A bek el beluu a cherellakl a klobak er ngii me a rechad er a Olbiil er ngii, e tia chimo el beluu el te kuk kaukedong el mo er a resort me te oumeeting, kuk ngodech el rubak. Ng ngar er ngii a meeting er a rubekul Belau me te kuk ngodech el rubak a mong. E a kuk a rebebil a diak el bong. Me ngak a omes aika kid, e kmal mekngit a renguk er kid a rechad er a Beliliou. Le ng soad a beluad me kede kiei er ngii, e soad a remengeteklel a beluad a ta el rengrir el rorrurt er a beluad. E tir a orrurt er a beluad el uaisei a teletelel. Tiang ungil teletael, a rubak a mla metiud, te ngar er ngii a ngar er a Beliliou, e ngar er ngii a ngar tiang, e mle betik a Beliliou. Ngak a diak el soak el kiei er a beluu el uaisei kid a teletelel a omerreder er ngii. Me ng kmal di nguu tia el techall e sola e kmal orrenges a sulel a Olbiil. Tirke el rubak el obengterir a rechad er a Olbiil er a Beliliou. El tokuni tirke el rubak el obengterir a rechad er a Olbiil. Le ng te rubak e mla mesa tia el mondai er tir. E diak lomtok er tia el, te bai oldubech er tia kid el uldasu. Le te oumera el uasei a rubak a ki bo miliakl. E ng locha mo sebechel el mo ta el rengrir a rubak, e meruul a ngerechelir, me tia el Olbiil er a Beliliou a kuk liakl el meruul a ngerechelel. Me tirke kid el rubak el obengterir a rechad er a Olbiil er chelecha el taem, tirke a oldubech er tia kid el diak el dulu uasei a lemeakl, e ng mo diak a klisichek, mo diak a techellek el mesaod er a beluad. Te obengkel tia el Olbiil el oumera el uasei a ki bo miliakl e ng mo ungil a beluu. Tirke el kuk bebil a rubak el ngar tia el Oreor el rubak a kuk ngodech a uldesuir e te uasei ng kired el dmak. No. Te di rubak el mo auanai. Me ng dolengit er a chad er a Beliliou, ngar tia el, ngar er a Beliliou, me a ngar er a Oreor, me a ngar er a ikel Belau. El uasei, tia el uldasu e bla lotebedii a Olbiil er chelecha el taem. Tia el mo sengkio er chelecha el mei el December 3. Tiang a ungil mer kid. Mo budech a beluu, e kid a mo, te mo sebechir el dmak e oureor el orrutel tia el beluad el osiik a klungiaol. Me ng diak de ngar er a chelecha el taem el techauanai, e ng mekerang a techauanai e kid a chad er a beluu el ngar er a beluad e te dulu se tirkang a oureor el kired. Se kid a klou a ultutelel. Kede kmal olengit el uasei bo lemeakl me le bo er sei me tir el meruul a ngerechelir er a ikel kuk ngerechelir a klobak er a irechar er a Beliliou me lmuut er a chelecha el sils. E a rechad er a Olbiil kuk loruul a ikel kuk llach el kid a ousbech er chelecha el taem. E sei bo el uaisei kid e a kumerang el uasei kede mo budech, mo ta rengud, e kaingeseu kid me a remengeteklel a beluu el mengedmokl er a beluad. Please, sengkio el yes, bo lungil a beluu. Sulang. Kmal ungil tutau, ungil tutau e Governor me a Speaker me tirka el rubak me a mechas, a member. E ngak a mle er tia el dimlak modurech, a lechub e ak mlo cherrabel el mer tiang. Ak mle er tiang le ng ngar er ngii a kuk osengek er a beluu me aika el dul, tirka el omengull a beluu, me a uchul me ak tekingel el mer tiang. Me ng mla medusus, me ak di mo obengkel aike el sus, e kmo tekingek, e kmal mo aiamar a obekuk er a Itik, aki kuk telemam a rubak er a Ngeremlengui, a Uchelsias, me a ikel ta er a chad el Keroi, me a Obaklechol, me a Renguul. E di ouchais er tir el uasei ngak a diak ngar tia el omtok er kemiu, ak ngar tia el obengkemiu. E ngak a meketeketang el omes er tia el mondai er a Beliliou, me ng mle bother er ngak el dirrek el rubak. E oumerang el uasei aika el klobak a diak el kirel el uaisei. Me ng se er a kmereng a sulir tirka el chad se er a lekedmeklii tiang, e mle techellek el kuk mei e kmo uldesuek el kirel le ng ak kmal kongei el uasei choi, ng mla mo taem el letobed. E ng di Speaker, kom rirellii a llach el di tobed el mo er a, mo obengkel a, mo er a eungel a obis er a Governor. E kora advice er a Governor er a tekoi er a custom, traditional matter. E ng di ak bai olengit el uasei sel merael mei el government e bo lemekedmokl a blirir, me ng sebeched el uasei ng locha mo kldeliengukl a ingeklel a government er kid. Me bo lileakl el merael el mui el omes er a beluu er a Beliliou el longedmokl a ikel betok el telemall me a lechub e ng kora betok el tekoi el te mechesang er ngii er chelechang. Aike kid a, me ng, a kumerang el uasei a bo lecheroid er a Olbiil e te mo mededaes a uldesuir el kudmokl a tekoi el kired a rechad er a Beliliou. E betok a ikel tekoi el kirir el mengedmokl, chimo er a kmal, e uchul ak mle simbai er tia el tekoi aika el dui er a beluu, aika el dui el mla mo desteblong, deskeldei. E a bo lileakl e te mo sebechir el mo dengchokl e kudmokl el rokui el mo ungil er kid a chad er a beluu. Mo chimo el rubak e kid a chad er a chimo el beluu e di kaudengei. Sebeched el mo dengchokl, e sumechokl a bek el beluu, a sumechokl a klobak er a beluu, me a mechas el mo ungil tekoi el omelutk, e bo el chimo omelutk. Me ng ikei kid a uchul me ng ak mle kongei el me tuobed e olengit el uasei, a rechad er a Beliliou el uasei bo de sengkio el nguu a yes, el sebechek el tir a rubekul, e chelecha el sils e te ngar er a rikl. Ng diak el ngar er a chelsel Olbiil, e diak a sebeched el melemolem er tia kid el tekoi el bla lua ldung a rubak, le tirka kol, tirka merreder er tia el beluu. Ng diak el sebeched el oltobed er a remerreder er kid el mo er a, kuk mo er a ending a taem a mla mei, mla mo kired el mo omes er sei kid el tekoi, e kudmeklii me ng ak kmal oureng el uasei ulekum ng mo er ngii a ileakl el blirir me a secretary er tir, me a dongu er tir, el sebechir el ousbech el mengedmokl a ngerechelir a beluu. Me ng di aika kid a kora sebechek el dmung, e a tang mo er a soak el meruul a uriul, me ak mo kmung. Kabenor, kom sulang. Ia, ng mesaul a Ilesiar me a Adelroi el mla mengedecheduch. E ak lmuut el mo meketeklii a deruchellek. Uchelel a government er a, ikel, tia el government er a beluu er a mla mo merek el rak. E ak dilu el uasei, a governor a ileakl a, ikel blai a klou a tengan. A governor a kuk one er a tang, Olbiil a one, Rubak a one, e a chad er a beluu se kot el klou a tang. Ng di, me a merek el rak, e a beluu a domes er ngii, ng ua dirk, ng diak bo lecherrungel a ikel teblo el tang, tia kid el dosaod er ngii, a mondai er a Rubak, me a Olbiil a diak el sebechel el mo cherrungel, me ng beluu a uasei, a rechad er a beluu, me a obis er a governor a kuk meruul a ureor, e kede omes el uasei, ng ua ngar er a beluu. Me ng chelecha el taem, e tia kid el loruul er ngii a Olbiil a kumdasu ng diak el mekngit, e tia kid el uleker er ngii a Adelroi el uasei, 2006 e ng mle dum, e mlo mechitechut er a chimo el sengkio, ng di chelechang e kede lmuut el omes er ngii el mengal kmal mla mo mecheseksik a beluu. Tia kid, chelechang, ng kede a ngerek el, ak dilu el uasei ng diak a ngerechelek el mesaod a Olbiil, diak a ngerechelek el mesaod a Rubak. E a sel tobed a tekingir a Rubak el mera el uasei mokerang. E ng meringel er ngak a mekerang, tirka a ngar er sel Olbiil. E Olbiil me a Rubak a diak el cherrungel, a kuba tekingel tang, kuba tekingel ngike el Rubak er a Beliliou, kuba tekingel ngike el Rubak er a Oreor. Sei kid a tituok. Me chelechang tiang a kumes er ngii, e dirrek el kmo a bo el separate. E ng bai kmal mo klou a klisiich a Rubak, ngak a mle er a Rubak. Me a lsekum a Rubak a mo cheldull, e lebeskak a tekingir. E sei kid a ngerechelek el nguu el mei er a medal a beluu e. Ng di chelecha el taem el tobed a tekingir a Rubak, e ng diak kudengei el ta el Rubak a kuba tekingel. E tirka kid el Rubak kid el Olbiil, e diak a Olbiil. Me a ngar er ngii a Olbiil, ng meringel tekoi. Ng di a bo lileakl, e chelechang, sei kid el uaia, a Rubak er a Oreor a mla mo kuk cheldull el ko el Rubak el ngar er ngii a deruchellir. Me sel lotebedii a tekingel a governor er a Oreor me a rebulis me a rechad el rokui a mo oltirakl er sel, te ko el tirka el Rubak. E odengesall. Me ng, a kumdasu e ng diak a kngtilsem, ng kired el kmal mo ungil el omdasu, kid el mo sengkio. Ng mla mo taem, ng di aika ngar er a chimad a rechad er a beluu. Aika kid a kdung e ngar er ngii a chad el kuk soal mengedecheduch er kemam. Me aika kid a mle soak el kmung, e kmal olengit, e mengelechel er a rechad er a Beliliou el uase kede kakerous el chad, e kakerous a uldesued me a rengud, di kmal kired el mo oba chimo el tekoi. E sobeklii a beluad el tirka kid a remeklou el chad er a Beliliou a lak desemecheklii, e a Belau a diak el mesmechokl. Ng mla mo kired el sobeklii a beluu el mo ungil er kid me a beluu er a Belau. Sulang a Adelkeroi me a Idesiar el mla mengedecheduch, a governor. Ak di a legislator Okada a mlo menguiu a ikel teblo el uldasu er a omelodech. Di soak el mo meketeklii sel kot el tekoi el sel meleakl er a rubak, ng ngar er ngii a tekoi el obengkel, ngar er seriou el uase a lsekum tia kid el mo meleakl er a rubak a mengai el yes a mo mesisiich, e ngike el mo ongelolem er a ngike el place six er a at large a ngmasech el charmarik el nguu a kingellel er a Olbiil. Ng di sel soak el meketeklii el mei er kid a chad er a Beliliou el mo sengkio, tia kid. Alii, ng diak doko el sengkio er a reteim. Ng di ua ikal mlo merek el sengkio. Sel obo er a ballot e ke sengkio er a five el at large. E ngike el mo number six el mo nguu a omelai er a kingellel a kmal di mo ultuil er a sei kid el mo meleakl er a rubak sel omelodech. Sel bo el mesisiich, sei kid el uase rubak a mo meakl, and then e ngike el ongelolem a charmarik el ngmasech me. A kulekoi a se ng diak de sengkio er a six el mo er a at large. Kede sengkio er a five, el di ua ikal mla mo merek el sengkio. Sei kid a kora soak el meketeklii el mo er a rechad er a Beliliou el rokui el ngar er a beluu me a Oreor me a ikrel Belau el uaseng. Sel bo sengkio er chelecha el mera el mei el general election, e ng di kmal di sengkio er a re five el mo er at large. Ngike el mo number six a di mo ultuil er sel lomelodech el uasei ng mengai a rubak a mo ileakl, and then ngike el number six a ngmasech el nguu a kingellel. Di soak el lmuut el omeklatk er a ta er a tekoi el uasei a Olbiil a tirka el elected, tirka a ngar er a bek el sengkio er tir el mo oltitii el meruul a ngerechelir. Me a rubak a okiu a uchetemel a llach e te mo chedal a Olbiil el kmal di tir el meruul a urerir. Me ak kmal di olengit el uasei lak de chad er a beluu el mo soiseb er a chelsir el mo uchul e de kora ua domesiu er tir me a lechub e kede ngedereder er tir el sei kid a ta er a uchul e te mo okiu a ngodech el ngor, ngodech el omelekoi, e kede mo auanai a rechad er a beluu kid me tirka el rubekul a Beliliou me a re elected el chad er a Olbiil. E titirir me di tir el meruul a ngerechelir. A dang uaisei, ng diak, e lak bo dtuch er a chelsir. Sulang. E a kid a taem a di mla mong e Speaker, me de lsekum ng di ungil, e di ungil mo er sel kuk tekoi er a klsoldau. A dang di ungil? Okay. E a uriul a lsekum ng di ngar er ngii a ikel last el statement, e sel lmuut el kmo. Di tia kid a legislator Okada a mla chiuii sei kid el omelodech. A constitution er a Beliliou a bleketakl. E a rechad el mirruul er ngii a rechad el mle medengelii a mekemad el mla er ngii er a temel a kusiu, a 1940s. Ng di tia kid a lolemolekoi a rechad er a beluu a se ng 1940 me a, actually 1920 a rechad er a Siabal a mle kot el omuchel el mei, ng di mekemad a 1944, 45. Ng di sel mei a rechad er a Siabal el mei er a Belau e mei er a Beliliou, ng dimlak a omekedong er tir, me a dimlak a techellir a rechad er a beluu el negotiate, me a dimlak a techellir a rechad er a beluu el ngar er ngii a ngerir er ngii, te di mle take over a beluu, e rullii a delengcheklir, e remuul a klekedall er a mekemad. E mekedongii a mekemad el mei, me ng mo er ngii a klou el kerior er a beluu, me a metemall a beluu, me a rechad a kmal mlo chebuul. Me a rechad el mirruul er tia el constitution a medengelii sei. Me ng te dilu ng diak el lmuut el mo er ngii a ikang. Me ng ungil el uldasu, e kid a mle er ngii, ak medengei, tirka el ngar tia el rokui, tirka el rubak, me a legislators me ngak, ng diak a chimo er kid el soal a mekemad a lmuut el mei er a beluu er a Beliliou. Ng di kid ungil medengei el uasei, kede kmal di go back, you know, 20 years. Political climate er a beluulechad. Attention a mla er a Middle East, kuk mle cheroid. Dimlak a attention er tiang, me a Merikel, me a meruul a ikel sorir, di dimlak a bother er kid. Chelechang, ng mo er ngii a North Korea, ng mo er ngii a China. All of a sudden, a Merikel a kuk ng mo er ngii a interest er ngii. E kid a ungil medengei, se a bo lemerek a mekemad el mlo er a Merikel, e tia kid a Beliliou a cheloit el mei er chelechang. Di mlo chereomel e cheloit el mei er chelechang. Me kid a kot el uchul, e tia el skosi er a Beliliou, sel mle skosi er a mekemad er a Siabal. E merekong e rullii, ua mekek kid rullii, ousbech er ngii el mo tela el rak, el mo 21 el rak, ousbech er ngii el mo mekekerei a skoki, e bebil er a taem a resoldau a lend er ngii. Ng di mle chereomel, e betok a delluch er ngii, ng di kede ousbech er ngii. Me ng mlo er ngii a ongit er a, el mo er a klou el government, el mla er a rechad er a Beliliou, me a Olbiil er a Beliliou. Ongit el mo er a klou el government, uasei, ng diak me molekoi er a rechad er a Merikel me ngosukid el rullii tia el skosi me bo sebeched el ousbech er ngii. A di ng diak, ng dimlak a rechad er a Merikel el olengit el me meruul er ngii, kid a ulengit. Ng di sei kid el loleoi, a taem a mla change. Sel taem el olengit, a dimlak a interest er a rechad er a Merikel. Ng di chelechang ng mo er ngii a interest er tir el Sina a ngar er ngii me aika kid el rechad el kmeed er tiang. Te mla kuk mla mesa techall. Me a te kuk mermang el uasei ng diak ng sebecham el sebeched el rullii, kede kaingeseu el rullii. Me a kulekoi er ngii, klou a ultutelel, Legislator Okada, dimlak a techelled er a temel a Siabal negotiate e mesaod a ngii di ngerang e temel el nguu a beluu. E chelechang bai ngar er ngii a techelled el ngar er chelechang, omes el mo er medad. Kede omes, ng ngar er a rullii a llach el mesebechakl er kid. Ng di at the same time, e ng ngar er ngii a klou el ureor er a kutmeklii er kid me a Merikel er chelechang a tomdasu er tir, ng di at the same time, e kid a diak a ngar er kid. Te dirrek el omdasu el uasei aki mesebechakl er kemiu, a mera er ngii e te meruul a ungil er tir. Di at the same time, e kid a omes er ngii el uasei, me chelecha te meruul a, ng ngar er ngii a loruul er ngii, e kid a ngar er a klungiaol el bo dengai. Ng kired el ngar er ngii a denguu er ngii, ng diak sebechir el di mei el remuul a sorir e diak a me denguu. Diak a denguu er ngii. Me a klou a ultutelel a uasei kede mekerang e subecheklii a beluu, siseklii a chad er a beluu, me kede oureor el obengterir, me bai diak kede tomei er tir, kede oureor el obengterir e ng mei ikel rokui el soad el kutmeklii a beluu. Me ng mo selbechakl a chad er a beluu. Tia kid el kulekoi er ngii a 1945 me chelechang a blo mle cheloit. Ng di chelechang kede omes el mo ngar er ngii a klou el techall. Ng di tia kid a constitution el dirrellii a ua el bo el telkib el auanai er a ureor el mo er ngii me ng a debechititerir el melemolem el meruul aika kid e ng ua dolemall er tia el llach. E meruul aikang. E le kid a kmal ungil el medengei a tia el Compact of Free Association, e sebechel el sengkio, le ng ngar er ngii a mle chetid er ngii. E ng di kede milemolem el rullii, se kid er chelechang a kuk, se kid er ngii a Merikel a meskid a techall el uasei ng sebeched el mo uldesued me a rokui e merekong e oltirakl. Me a uchul me tiang a doruul er ngii el melodech er ngii e nguu el mo er a sengkio me sel mo er a chad er a beluu e te kongei, ng diak. Ng di osengek er ngii a lobengterir tirke el kuk chad er a beluu el omdasu el osisiu. A uasei a Compact of Free Association a deleuill er a Republic er a Belau me a beluu er a Merikel. Beluu er a Merikel a mo mesebechakl er a beluu er a Belau el ngar er ngii a, me ng ngar er ngii a ikel ua el exclusive defensive sites, skosi er a Irrai me a Ngemelachel me a lmuut el bebil er a basio, a Ngeaur, a lak el uid. A Beliliou a diak el include er sei. Ng di chelechang a mla er ngii sei kid el ongtid el mubem el rullii a skosi, e ko a mle relak el mo, ng di chelechang a mla er ngii a interest er tir. E ng mo sorir el meruul er a skosi. Lokiu sel ongtid, ng di at the same time, e ng ngar er ngii a interest er tir, te meruul er ngii. Ng di ng ultuil er a udoud er aika kid el Department of Defense er a Merikel, el tuobed er ngii a mo sebechir el meruul tia el skosi. Me ng chelechang kmal di ultuil er kid a chad er a beluu, a se ng merael a negotiation, me ng sebeched el odersii a tirke el betok el chad el ouchutem er a sel skosi er a Beliliou, kede kongei, ng diak, ng sebechel a Merikel el odersii a udoud, me a government er a Belau a nguu sei kid el chutem, e manage er ngii, e merekong e a chad er a Merikel a rullii, e joint use el skosi el kid ousbech er ngii. A le ng dirkak a negotiation el mesaod el uase te me mekedechor a military base, ng dirkak a negotiation el uase te me mekedechor a permanent el tekoi er a mekemad er ngii. Aike el dirk ngar, a lsekum ng ngar er ngii el ngar er a medad el mei, e tia kid el ngar er a dururt er ngii el uase kede rullii a lechub e mo tia el mo kongei, ng sebeched el kid a mengedecheduch er tir, e merael el mo, ng diak a llach el metemall, e kid a ngmai ikel soad, tir a kuk omes a ikel sorir, e kid a kede partners me de. A lsekum ng diak a dekedmeklii tiang, e ng ngar er ngii a kuk sei kid el ta er a techall el sebechel a national, tia el Compact of Free Association el uase a bo er ngii a mekemad. Me a Merikel a mei mo er ngii a soal. E ng ngar er ngii a techellir el di mei er a Beliliou e uase aki melai er tiang le ki ousbech er ngii. E se ng ngar er a agreement. Mo diak a sel tomei er ngii. Di chelecha el taem, e kede omes er ngii el dirkak el bo er sei kid, me ng ngar er ngii a techelled el uase derullii tiang me dengai ikel soad, e dekedmeklii a beluu, e deruul a ikel rokui el ungil a cheldecheduch. Me ng diak di el mei el oba rengrir e lolai er ngii. Me sei kid a kumdasu e ng uldesuel. Le ng chelechang a kid a omes e te ngar er a chelsel Belau a resoldau. E ng ngar er ngii a ngar er a Ngeaur, me ng ngar er ngii a ngar er a Ngaraard, me ng ngar er a Beliliou. E a lak el uid e ng ngar er ngii a mondai er a Ngeaur, e ng ngar er ngii a mondai er a Babeldaob. Ng tia el lolekoi er ngii, ng di a cheldecheduch a dimlak el bleketakl er a uchei, e a ureor a omuchel, e lak de mesaod aika er a kort. Me tia kid a tekingek el mo er a rechad er a Beliliou el rokui. E tia el llach el loruul er ngii e uasei a governor a mo negotiate aikang. Alta ak ngar er ngii a governor a sebechel change. Ng di, e lak ngar er ngii a ngerechelek a mengedecheduch er tirka el soldau el osiik a klungiaol me a beluu. Ng di ng diak a chimo el tekoi, ak dmu el soldau. cheldecheduch el partners, me a cheldecheduch el ngar er a tebel. E aike el rokui el somiu el meruul, a kirir el subedak, e ngak a subed tia el chad er a beluu, a chad er a beluu a mo er ngii a klaodengei er tir e melekoi el mo meruul. Ng di diak a chimo el tekoi el rullii el diak a chad er a beluu a medengelii. Me a government me a soldau er a Merikel a medengei. Me ng klou a ultutelel, kede omes a techall, e ak milekoi er tirke el, ak melekoi er a chad er a beluu, di melekoi er a chad er a Olbiil, e di mtebab el uasei, lsekum a chad er a Olbiil me a ngar er ngii a klisichir el change el rullii a change er tia el llach e mo er a sengkio a rechad er a beluu a kongei. E ng ngar er ngii a taem el lsekum kede omes er ngii a uaisei, e kede lmuut el nguu el mei a medengei a rechad er a beluu, e kuk change er ngii el mo er sel cheter. Ng di domes er ngii er chelechang el uasei kede mekerang e rullii me sebeched el mimokl a cheldecheduch er tir e ngmai ikel soad. Le te ngellomel. Domes er tia el constitution er kemiu a uasei ng diak el sebecham mekerang, diak el sebecham mekerang. Te dirrek el kuk mengiil er tia el sengkio er kid. Me a di ongtir, di ungil er chelechang e domes, ng dirkak a mekemad el mei, me a dirkak, ng techall er a domes er ngii el mo kede mekerang e ngmai ikel betok el sebeched el ngmai el kudmokl er a beluu, e le kuk ngar er ngii a techall. Sei kid a kuk kumdasu er ngii. Me ng meskemiu a techall el kuk uldesuiu. Oi, ak mereng a sulel a governor er a ikel cheldechedechal. E ngak a kmal ngar tiang e olengit me mjoin er ngak e doreng a sulel a governor. Ka el governor a mlo soal el mo olengull er chelecha el merael mei el sengkio. E kid el chad er a Beliliou a ngiluu a petition e nguu el remurt er a chelsel a beluu el nguu a saing el olengit er ngii el uase mluut el nguu a oneltur me aki ousbech er kau. Aika kid el tekoi el dosaod er a ngar tiang a kilou me ng mekedmokl el oltirakl aika kid el tekoi er a omelodech, e ng rullii a obis er a governor el mo beot a loureor me a Olbiil me a rubak a meruul sel ngerechelir. Me ng kede mereng a sulel a governor el kilengei er kid a rechad er a Beliliou el uase e reng mo loia a ngklel, me ngka kid el mla dersii a ngklel, lmuut el mo er a, kede oumera er a se ngka el lmuut el mo governor er kid er chelecha el merael mei el edei el rak. E a dekedmokl aika kid el ureor el dosaod er chelechang el oltirakl a ikel uldasu er a omelodech el mo tekoi, e ng rullii a obis er a governor el mo obeot a urerel e sebechel el mekedmokl a betok el tekoi el mer kid el chad er a Beliliou. Me ng mo remurt, e di ngii el tang me ng mong. E di kuchais el uase me kemam el chad er a Olbiil el ngar tia el mesaod aika el obengterir a tirka el rubak me ngka el mechas me a governor a dirrek el remurt. Ng di kemam a ngar tia e diak kim campaign. Aki di somam el ouchais er kemiu a chad er a beluu el uase aki dirrek el remurt, aki ngar er a ballot me dirrek el di bo er sel sils e bo mdecide el uase ng mekera aki melemolem me a diak. Okay, sei kid e. Sulang e kuk di bo kdung a kora uldesuek el kirel aika el ulomeldechel a uchetemel a llach er kid. A kot e soak el dulii sel fact el uasei a rechad er a Olbiil a rirellii a uldasu e sengkio er ngii er a ulaol e sain er ngii el dirk uldasu. Aika el eru el uldasu er a omelodech el llach, e chelechang e kora chimo kemiu a rechad er a beluu, e kemiu a rechad er a beluu a mo decide el uasei ngera bo doltirakl er ngii. Me ak kmal dirrek el obengkel aike el tekoi el dilung a governor el uasei kemiu a rechad er a beluu, kemiu a oba klisiich. Kemam a rechad er a Olbiil, kemam a mesungil. Kemam a diak a klisicham el di kemam el uasei ngera mo ungil a rechad er a beluu me ngera diak. A ua ika kid el eru el omelodech a uchetemel a llach a kmal meklou el tekoi, meklou el omelodech me ng a rechad er a Olbiil a rirellii sel ngerechelir el omdasu er ngii el uasei ng ungil bo er a chimorir a rechad er a beluu, e a rechad er a beluu a mo kongei me a lechub e te mo kot. Ng di sel soak el mengelechel er ngii kid a rechad er a Beliliou, a rechad er a Beliliou me a chelsel a rest er a Belau me a ikrel Belau el uasei aika el omelodech a diak el di le bla lultuil er a kimoch er a rechad er a Olbiil, aika a ultuil er a teletael me a blekeradel er a bek el sils el kirel a klungiolel a beluu me a rechad er a beluu. Me medakt el tames a beches el tekoi. Me tames e desang aika el kall el doruul, kede rullii, e kired el mo orrenges, e kid a mo medengei el uasei ng soad, ng chetil. Me tia aika el eru el omelodech a mo eko er a rechad er a beluu, e ak kmal ungil e sei. Sengkio er sel kau a omdasu er ngii e ng mera el ungil el kirel a beluu me a rechad er a beluu. Sel kuk ngar er a Chelam me a rechad er a Olbiil el mengedmokl er a uldasu a ki bla meketmeklii, me aki bai kmal olengit el uasei kuk bo meketmeklii sel ngar er a cheliu a rechad er a beluu el mo ochotii a uldesuiu el kirel a beluu er a ngar er a medad el mera el mei. E kemiu a kot el merreder. E ng ua ikel bla ldung a kabenor. Ng diak a tekoi el di metib er a ngerang e merekong el mo tekoi. A tekoi el metib er a ngerang a mei el mo er a medemiu a rechad er a beluu el ua ika el mla mo merek. Aika el uldasu me a omelodech me a changes er a ngerang me a ngerang a blechoel el mei er a medemiu a rechad er a beluu. Me kom mlo ngar er ngii a mlo uldesuir me a ulengulir el kirel aika el eru el omelodech me ak kmal mengelechel er kemiu a rechad er a beluu el uasei bo msengkio el ngar sel kau a oumerang er ngii el uasei ng kirel a rechad er a beluu. Ak di, I personally, ak uasei ngak a mo sengkio el yes er aika el eru el omelodech, le kumerang el uasei ng mo ungil er a beluu. A ta er a mo kuk ngeaol el domes er ngii, a sel di lingker el rubak el uasei mo er ngii a budech. Mo er ngii a budech, sel kuk delongelel a klobak me a obis er a kabenor me a olbiil e ng mo sebechir a rechad el kmal er aika el edei el sakl el kmal mo ungil el chelebangel a urerir. A rechad er a olbiil el kuk chelebangel a tekoi er a llach me a kabelment. A klobak a kuk losaod a siukang me a kede kmal chemat er a rubekul Oreor a teletael el bla lerellii. Te mla tutii a buil er a beluu er Oreor e a moktek er tir a tomel a mekngit el kar. Kmal ngar tiang e udelel a chad el keloi a sei a rubekul Oreor a mla el sechal buik. Te mla mekiis el ollekl a belurir el otutii sel kuk klisichel a klobak el tir a obang. Domes a ungil teletael e dosku. E lak di dolemolem el di sel bo dosiik er ngii, e di odam. A lak dodam el rasech, e kede odam el ngelekel a odesang. Sei kid a ktelii, e kom kmal mesulang. Kom kmal mesulang e ak di omes, ak di ua di mo share a chimo el tekoi el kirel a uchetemel a llach. A beluu a mengederodel e meleketk er a uchetemel a llechul. E ak kora mo omes er sei kid el teletael e omekesiu er ngii er a blik el kulemekedechor er ngii er a 2003. E ngak a tia el di mlo merek el renovate er ngii. E ulak mlo renovate tia el blik, ak mileketk er ngii, e chelecha el taem a kukumes el ngar er ngii a ikel kora mla mo telemellel. Me a uchul ak mla lmuut el renovate er a blik. Di ua a uchetemel a llach me ng uaisei. Tirke el framers el mileketk e mengederodel er tia el uchetemel a llach er a Beliliou a rirellii el kmal ungil. Di mle kemanget a osengir e mle mellomes, te ngilai a ikel bebil a section er a article el ngar er sel uchetemel a llach, el uasei ng ngar er ngii a taem, ta er a klebesei, e ng ngar er ngii a ikel kuk mo kora ouanai er ngii er a delengchokl me a teletael er a beluulechad el mera el mei, sei a uchul kede ngar tiang a moktek, a uasei me dobes e ikid e kuk dengmodech, le mo kede osiik er a klungiaol el kirel a beluad me a rechad er a chelsel. Sei kid e kom sulang. Alii, me a di last e tiang a ua el kora klamam a rechad er a Beliliou, kiei er a Beliliou er chelecha el sils, me aki kiei er ngii e omelechesiu a rokui el teletelel a beluu er a Beliliou. E aika kid a urerel a Olbiil el bla lodars el mei, e kemam el chad er a beluu er a Beliliou a kmal kongei el uasei, oi, kede mo oltirakl er ailang. Ak kmal olengit el uasei a lsekum ke ngar er a Merikel, me a lechub e ng ta er a beluu, beluu er a beluulechad el sebechem el omes er tia kid el talk show er chelecha el taem, e bo mobengkemam. Lak di morrenges. Bo mobengkemam a rechad el kiei er a beluu. E kemam a omes er ngii, e merutech er ngii, me aki medengei el uasei aika kid el loruul a Olbiil er a Beliliou, aika kid a ungil el mer kid. E lsekum kom ngar tirkang e diak mo melechesiu er a osengam me a tekoi el kemam a omes er ngii, e di orrenges el uasei Kede mekngit a dolot er a uchetemel a llach, e bo modengei el uasei kemam a ngar er a beluu el omes er ngii, me bo moltirakl er kemam. Ki olengit me bo el ta el ngud, e moltirakl er kemam el chad el kiei er a beluu, e dosmechokl er a beluad el mo er sel tkurbab el klungiolel kid. Sulang. Ng ua klekid a locha, kele bla delengelakl er a temed e ng di kede kora merekrek a kumdasu e governor, kede kora merekrek me a lsekum ng ngar er ngii a kora di last el tekingem, e kora mong. Ak mle di lmuut el mo mereng a saul, mereng a sulir a TMC er a taem. Di ke mereng a sulir a tirke el chad el mlo sebechir el orrenges. E aike el bla ledung el rubak, de kot el klou a ultutelel, tia a di ngar er a chimad el rokui er chelechang el mo sengkio. Ng diak el, sel sils a sengkio kau a decide, e sel a di ongtik a tobed a betok el chad el mo sengkio, me tobed a betok el chim, me de mesa sel kmal moktek el kid a soad el oltirakl er ngii. E sel bo lemerek a sengkio, e dotireklii a lsekum ng ngies a omsisiich, e bo dak el rokui e dolengeseu er ngii el metekoi. A lsekum ng kuk diak el no, e dotireklii sel rengul a beluu. Ng di a kot el klou a ultutelel a uase, de bo desengkio el rokui el betok el chad. Kom kmal mesaul er a techall. Sei kid a locha mo ulebengel a program er kid e ng ua kle ngak a kmal lmuut el kmal nguu tia el taem e kmal oreng a sulir, mereng a sulel a ngka el chimo el delmam el framer a uchetemel a llach el dengchokl el obengkemam, a Adelkeroi Bostor Remeliik, a Idesiar Lester Ngirameked, me ngka el chimo el ta er a rubak er a beluu Bingkelang Rideb. Uchellas, komen, Bingkelang Uchellas. O, e mereng a sulel a governor. Ng sebeched el merek tia kudmeklii tia el kedeb el talk show er kid el kora di olisechakl er a beluu e me kirel tia el dechelebangel er ngii el sengkio el merael mei. Me ng di le bo er tiang e ureng a sulem e mesaul a TMC.